לאמיר אביסל אפלערנען פירוש המילות, וואס איז טייטש צילא דמהימנותא? פשוט, מען פלעגט זאגן, מגיד שיעורים זאגן פאר בחורים, מיין יונגער מיין מגיד שיעור פלעגט זאגן, וואס איז די חילוק צווישן שיעור פשוט און שיעור עיון? שיעור פשוט דארפסטו אפלערנען וואס זאגט דא די גמרא, וואס זאגט אביי? שיעור עיון איז, פארוואס האט ער אזוי געזאגט? הייב אן טראכטן, פארוואס האט ער אזוי געזאגט? דאס איז די חילוק וואס און פארוואס. וואס לערן איך דא אפ? נאכדעם ווילסטו עס אפלערנען נאך טיפער פארוואס האט ער אזוי געזאגט? וואס איז געווען זיין גאנג? און וואס האט אים געמאכט אזוי זאגן? פארוואס טאקע האט ער נישט געקענט זאגן אנדערש? דא גייט שריען. יעצט איז ווער דער איד ווייסט וואס שטייט אין זוהר הקדוש, מען זאגט עס דארט און עס איז געדרוקט אין די זמירות מען זאל עס זאגן אין די סוכה ביי די סעודות. תא חזי כל מאן דיתיב דיתיב בסוכה דכל מאן דיתיב בצילא דמהימנותא, ווען א איד גייט אריין זיצן אין די סוכה בצילא דמהימנותא, וואס הייסט אין די שאטן פון די אמונה בצילא האמונה? קודם לאמיר נישט אריינגיין אין הויכע בחינות, קודם פירוש המילות, וואס איז צילא דמהימנותא? ס'איז א שאטן פון אמונה, א שאטן פון אמונה, וואס איז א שאטן? אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין air condition, דער אייבערשטער האט באשאפן ביימער, ווען די זון באקט, און א מענטש שפירט ער קען נישט מער, ער קען נישט, די זון באקט, ער שוויצט אוועק, און און ער קען קוים כאפן דעם אטעם, דער אייבערשטער האט באשאפן ס'איז דא ביימער, ס'האט א צל, ס'האט א שאטן, זעצט זיך אונטער די שאטן, א מענטש זעצט זיך אונטער א שאטן, דאס איז סימבאליזירט, עס טוט סימבאלייזן relaxation, איך וויל יעצט relax ן, מען זעצט זיך אונטער א שאטן. און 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 אזוי דאס דאס איז די מושג פון א שאטן, א צל. בצילא דמהימנותא איז די געדאנק אז אונז זאג מיר פארן אייבערשטן אונז האבן מיר נישט קיין אנדערע relaxation נאר תחת כנפי כסיתך בצל כנפיך תסתירני. א מענטש זעצט זיך אונטערן שאטן פונעם אייבערשטן, עס איז נישט דא נאך א זאך וואס געבט פאר א מענטש אזא relaxation, א מענטש זאל אזוי קענען relax ן ווי די אמונה. ס'איז געפרואווט איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. אונז גיימער אריין אין די סוכה וואס דער אייבערשטער זאגט למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, זאלן זיי געב איבער פאר די קינדער, ס'איז באוויסט די ב"ח ס'איז מעכב, מ'זאל זאגן פאר קידוש פאר די קינדער, קינדערלעך זיצט מיר אין די סוכה, ווייל דער אייבערשטער וויל אונז זאל מען זיך דערמאנען אז מ'איז געווען אין מדבר אליינס, במדבר נחש שרף ועקרב, א פלאץ נישט דא קיין שום security, קיין שום protection פון גארנישט. זענען אונז געווען protected one hundred percent ווייל דער אייבערשטער האט אונז ארום גענומען אין ענני כבוד, דער אייבערשטער האט אונז ארום גענומען מיט זיינע וואלקענעס, דאס איז א וואלקן, א וואלקן איז א רוחני וואס מען קען נישט אנכאפן, מען קען עס נישט אנטאפן, ס'איז א וואלקן וואס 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 ענן השם, ס'איז א זאך וואס מען קען נישט אנטאפן, ס'איז אבער די השראת השכינה וואס דער אייבערשטער רוהט ביי אידישע קינדער, דער אייבערשטער שכנתי בתוך בני ישראל, דער אייבערשטער האט אונז ארום גענומען און אונז געוואטשט, ס'איז נישט געווען, ווי זאגט רבי אביגדור מילער לייגט עס אראפ, ס'איז נישט געווען די גאנצע history פון כלל ישראל זענען מיר אונז קיינמאל נישט געווען אזוי exposed צו סכנות צו danger ווי אין די פערציג יאר, זענען דאך געווען אפן, יעדער האט אונז געקענט attack ן, נחשים, שרפים, עקרבים, יעדער האט געוואוסט, אלע גוים האבן געוואוסט אז אידן זענען דארט, ס'איז נישט געווען קיין secret, ווייל יציאת מצרים איז געווען א וועלטס נייעס, די אלע מכות אין מצרים, קריעת ים סוף, יעדער האט געוואוסט ווי די אידן ווי די אידן זעצן, און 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 דער אייבערשטער האט אונז ארומגענומען מיט ענני כבוד, און זאגט ער, ס'איז נישט געווען נאך א צייט וואס אידן זענען געווען אזוי ווייניג secured. איך רעד טעכניש, במציאות'דיג זענען מיר געווען די ווייניגסטע ווייניגסטע, קיינמאל נישט געווען אזוי ווייניג, ס'נישט געווען קיין שום השתדלות געווען שייך זיך צו היטן, און ס'איז נישט געווען קיין שום צייט אין די תקופה פון כלל ישראל וואס איז געווען אזעלכע רואיגע געשמאקע יארן ווי די פערציג יאר, מ'האט געהאט מן פון הימל, ס'איז אראפגעקומען מן פון הימל, זבת חלב ודבש, מ'האט געהאט, ס'האט גארנישט געפעלט, ס'האט גארנישט מיטגעוואקסן די קליידער, מען האט געהאט פון אלעם גוטן, מן, וואסער, צו עסן, צו טרינקען, נישט געווען קיין שום דאגות פרנסה, קיין שום השתדלות פרנסה האט מען נישט געדארפט טון, גארנישט, מען האט געזיצן און געלערנט תורה מפי השם מפי משה רבינו, ס'איז געווען אונזערע רואיגסטע יארן. דאס איז די סוכה, זאגט דער אייבערשטער, מאך א סוכה'לע, מאך א סוכה'לע, למען ידעו דורותיכם, באק עס אריין אין די קינדער. דיין נאך איז דאס א טאהשער רבי, נאך איז דאס פאריגע שיעור אויך טאהשער רבי זכרונו פלעגט זאגן, איינס פון נאך איז דא געמאכט קען אויפגעוואקסן אין טאהש, טאהשער רבי האט זיך אמאל אויסגעדרייט פאר הודי און זיך געגעבן א דריי צום עולם אז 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 דער רבי פון לובלין האט געזאגט אז דער רבונו של עולם דארף געבן פאר אידן אזויפיל גוטס אז פאר שוואוילטאג זאלן זיי נישט האבן וואס צו טון נאר צו דינען דעם אייבערשטן. און אונז האבן אנגענומען דעם דרך, און זיך אויסגעלייגט און אנגעהויבן דאווענען, און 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 ס'הייסט ס'איז געווען צדיקים היינט די יארצייט קאזשניצער מגיד, מ'זאגט אז די קאזשניצער מגיד מיט חוזה לובלין האבן זיך געהאט א שטיקל וויכוח אין דעם וואס איז וויכטיגער צו מתפלל זיין ברוחניות צו בגשמיות, ס'זענען צדיקים וואס האבן געהאלטן אז מ'טאר חלילה ישמע מפן אז מ'האט צופיל עשירות חלילה פארגעסן פונעם אייבערשטן, אנדערע צדיקים זאגט ניין, אידן זאלן האבן, האב איך געטראכט אינטערעסאנטע געדאנק, איך מיין ס'איז לקט מענה אדם, אזוי אסאך מאל זאג איך געדאנקען איך זאג אלץ, טאמער טרעפט מען עס אין א ספר האב איך עס נישט גע'גנב'ט, אדער האב איך עס אמאל געזען. איך האב פארגעסן איך האב עס געזען ביסט אפשר צוואנציג יאר צוריק אין זיכרון איז א גנב אדער האב איך עס ברוך שכיוונתי אבער די ווארט מיין איך שטייט נאך נישט יעדער ווייסט ס'איז אנגענומען ביי כלל ישראל און מען לערנט די ימים נוראים מטה אפרים. דער הייליגער רבי שלמה זלמן מרגליות, ער איז געווען, איך ווייס נישט צו ער איז געווען ממש א חסיד אדער געפארן צו רעבעס, אבער מ'זעט פון די הסכמות, ער געבט הסכמות אויף אלע חסידישע ספרים, ער איז געווען א, ער איז געווען א איד א פוסק און א גאון עצום, א גאון הגאונים, און ער איז געווען א עושר אדיר, און ער האט געשריבן, ער איז געווען א פוסק, דער ריבניצער רבי פלעגט צו זאגן, א גאנץ יאר נעמט מען געדאווענט אין א יעבץ סידור'ל, א גאנץ יאר איז די יעבץ דער מלך, דאס הייסט אין פסק'ע ביי די יעבץ, און וואס איז שטארק אנגענומען ביי אידן די יעבץ סידור'ל, חוץ ימים נוראים נעמט מען א צווייטן מלך, די מטה אפרים איז די פוסק, פסק'ט אלץ מטה אפרים, ס'איז געווען שטארק אנגענומען מען לערנט מטה אפרים. אבער איך טראכט אזוי, נישט אלע צדיקים האבן זוכה געווען צו תורה גדולה במקום אחד, די גמרא רעכנט אויס רבינו הקדוש האט זוכה געווען תורה גדולה במקום אחד, נישט אלע צדיקים זענען געווען צדיקים, מ'קען אפשר זאגן רוב גאונים האבן זיך אזוי מפקיר געווען עולם הזה אז ס'איז נישט אינטערעסירט. און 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 דער הייליגער מטה אפרים איז געווען אבער א עושר אדיר, איך דענק נישט די story פונקטליך צו ער האט געפירט די ביזנעס צו זיין רעבעצן האט געפירט די ביזנעס, ער האט געזיצן און געלערנט אין א גאון הגאונים און א פוסק און א א א און און ער איז געווען א עושר אדיר, ער האט געפירט, מ'האט גענומען ביי אים הלוואות, גרויסע ביזנעס לייט זענען געקומען פון נעמען ביי אים ממש א באנק האט ער געפירט, כ'מיין אפילו ער האט געהאט א באנק, איך דענק נישט פונקטליך ווייס איך נישט, ער האט א פישל באנק צו אזוי ווי א באנק, ער איז געווען א ריזן מיליאנער. און אזוי ווי מסדר געווען פון הימל אז אידן זאלן לערנען מטה אפרים, אז אידן זאלן קענען זאגן פארן אייבערשטער רבונו של עולם דארפסט נישט מורא האבן אז אידן וועלן האבן געלט חלילה האט מען זיך געב א קוק וואס לערנט מען דא ווער איז געווען פוסק קוק אן גאנץ ימים נוראים ווער איז אונזער פוסק ווער לערנט מיט אונז תורה די הייליגע מטה אפרים האט אים געגעבן געלט געווען א מולטי מיליאנער ער איז געבליבן ביי די גמרא נישט מיינט נישט ממש אזוי ווי די שטן טענה'ט אז אידן וועלן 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 איבערלאזן רוחניות אז מען וועט האבן גשמיות ווער האט עס געזאגט ס'מוז נישט זיין. אבער האב שוין נאכגעזאגט די הייליגע אמרי נועם זאגט ס'איז ממש אמרי נועם ס'איז צוקער זיסע ווערטער ער זאגט עס מיט א קלאפ צדיק הדור די צדיקים וואס האלטן אז מ'דארף נישט משפיע זיין פאר אידן ווייל אידן ווייל אידן וועלן נאכלאזן אין רוחניות און מ'וועט האבן צופיל געלט מ'וועט ווערן מגושמ'דיג זאגט ער די צדיקים האבן א דאפלטע ארבעט נישט קיין שום תירוץ זאגט די אמרי נועם אידן א צדיק דארף זען משפיע צו זיין פאר זיינע חסידים געלט אויספועלן געלט און ער האט א דאפלטע ארבעט זען צו קנאקן שטיקער און זיי זאלן זיין ערליכע אידן לערנען און דאווענען נישט ווערן נישט ווערן קיין נישט ווערן נישט נאכלאזן קיין אידישקייט, סאיז א תירוץ דאס? פאר דעם זאלסטו נישט משפיע זיין געלט, נאר סלאך דא א מוחל שרייט דער אויף די ארבל. און די זעלבע זאך זאגט מען אונז כלפי מעלה פארן אייבערשטן אננעמען די אמרי נועם די זיסע ווערטער פון הייליגער רבינו מאיר בן חי די הייליגער די הייליגער רבי מאיר'ל דזשיקובער אז ער זאל משפיע זיין פאר אידן אלעס גוט, טאמער האט דער אייבערשטער מורא אז חלילה וחס אז מען זאל דער אייבערשטער זען דאס אויך זאל דער אייבערשטער משפיע זיין פאר אידן דעת ושיק מש זעבער זאגן זיך דאס נאך דער ראפשיצער רב זאגט. א סוכה משפיע דעת, מיין ידי דער שכל, זאל אריינקומען דעת אין קאפ אריין אביסל. איז יעדע מצוה מוז זיין מיט דעת, יעדע מצוה מוז זיין מיט דעת, אבער די מצוה פון סוכה, זאגט די ב"ח, ברענגט די פוסקים אז ס'איז מעכב, ווייל עס שטייט נישט, עס שטייט ארויס אין פסוק למען ידעו, מ'קען נישט זאגן סתם אזוי א מצוה, ווער בין איך צו האבן השגות, נאר די תורה זאגט, כ'האב דיר געהייסן זיצן אין די סוכה למען ידעו דורותיכם, מען זאל וויסן, און מען זאל עס מסביר זיין פאר די קינדערלעך, די דורות זאלן וויסן, רבונו של עולם זאגט ס'איז נישט גענוג אז דו ווייסט. איך פארלאנג פון דיר זאלסט עס אריינבאקן אין דיינע קינדער, איך האב דיר געגעבן קינדערלעך באק עס אריין אין זיי. די זעלבע זאך האט א אחריות, א מלמד א אחריות צו רעדן צו קינדער, teachers, רעד צו די מיידלעך, קליינע מיידלעך, אריין אפילו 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 א play group, דייקא דעמאלט, דייקא דעמאלט, אריינבאקן אין די קינדערלעך, עס גייט אריין די יארן, איז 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 permanent, ס'ליגט דארטן. אריינבאקן צו האבן א באשעפער אויף די וועלט. צילא דמהימנותא, דאס איז א שאטן, א מענטש האט אמונה, א מענטש ווייסט אז אלעס איז דער אייבערשטער, א מענטש ווייסט קיינער מאכט נישט, קיינער טוט נישט. מען ענדיגט דעם יום הקדוש, דעם הייליגן הייליגן טאג, מיר האבן געהאט די זכיה צו האבן אזא הייליגע טאג, שטייט אין חידושי הרי"ם, פארוואס זאגט מען סלח לנו, יעדער פרעגט די קשיא, וויאזוי קען מען זאגן סלח לנו די ערשטע מעריב? דער אמת איז נישט קיין קשיא, ווייל חז"ל האבן אוועקגעשטעלט א נוסח גייט דאס, און ווייל כ'האב נישט געהערט היינט קיין chicken, איך וואוין אין וויליאמסבורג, כ'האב נישט געהערט קיין chicken מאכן קוקוריקו, זיך מאכן נוסח אז יחי אבינו, מ'האט עס אויסגעשטעלט, דאס איז די נוסח חז"ל האבן אוועקגעשטעלט, איז עס א איז עס א תקנה פאר יעדן איד, ווערט עס א מצוה, מצוה דרבנן פאר יעדן, ממילא איז סלח לנו נישט קיין קשיא, אבער דאך, תורה היא וללמוד אני צריך די די פיוטא דאורייתא דא, שטעלט זיך יעדער אויף די קשיא, וויאזוי קען מען בעטן דעם אייבערשטן מוצאי יום כיפור סלח לנו איך האב געזינדיגט, וועלכע חטא? זאגט מען נאך וועגן די ישרים, דאס ווי דו האסט געטראכט, מוצאי יום הקדוש, כ'האב געפועלט, כ'האב נישט געפועלט, מוחל געווען, נישט מוחל געווען, אה! האסטו שוין געזינדיגט. ווייל דאס איז עמלק, ספק איז גימטריא עמלק, א איד דארף וויסן מיט א מורא'דיגע ודאות, אז ס'קומט זמן שמחת עיני, גייען מיר אריין די סוכה, די אושפיזין זענען דא, די אושפיזין זענען דא, אה, איך האב נישט די אויגן צו זען, און וואס כ'האב נישט די אויגן צו זען, אבער אינעווייניג אין די נשמה שפירט עס יעדער איינער, פארוואס שפירט מען אזא רואיגקייט אין די סוכה, פארוואס שפירט מען אזא מתיקות אין די סוכה, אזא ליכטיגקייט אין די סוכה, יעדער קען די ניגון, זיץ איך מיר אין סוכה'לע, ביינאכט, יעדער קען דעם ניגון, כ'ווייס נישט וועלכע איד האט עס געמאכט, אבער א איד האט געוואלט ארויסברענגען די הרגשים וואס ער האט געשפירט אין די סוכה, און יעדע איד שפירט עס איינער מער איינער ווען מען שפירט א מתיקות אין די סוכה, מ'זאל זיך גוט אריינטראכטן, א לעכטיגקייט, צדיקים האבן געשפירט אין יעדע מצוה אזא מתיקות, יעדער ווייסט וואס דער רבי זאל, דער יואל האט זיך אמאל אויסגעדרוקט אז מגילה ליינען, די גאנצע געדיי די גאנצע וועלט פאר איינמאל מגילה ליינען, מ'קען זיך פארשטעלן וואסערע מתיקות און אור ער האט געשפירט אין די מגילה קענען זאגן אזעלכע ווערטער, אונז שפירן מיר עס נישט אייביג. און צו האבן א מושג וואס מיינט איינמאל תפילין לייגן, צו האבן א מושג וואס מיינט איינמאל זיך אוועקבייגן פון א ראיה אסורה, א איד האט די זכי' צו טון טויזנטער מאל אין לעבן, היינטיגע צייטן קען מען זאגן טויזנטער מאל א טאג קען מען אפשר זאגן, און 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 קען מען זיך משיג זיין וואס הייסט אז יעדער ווייסט די מעשה פון הייליגן ווילנער גאון, ווי עס האט חול המועד סוכות. איך האב עס שוין געזאגט, כ'האב עס שפעטער געזען פון אנדערע אויכעט, אז די גרא איז געווען א פייערדיגע מחלוקה די גרא קעגן די חסידים פון ירא בשם. די גרא האט געשריגן אז מ'קען נישט, מ'מוז מאכן א עיקר פון תורה, מ'קען נישט זאגן נאר תפילה, מ'לאזט נאך פון לערנען תורה. די בעל שם טוב האט געשריגן אז מ'קען נישט זאגן נאר תורה, מ'דארף מאכן א עיקר פון תפילה. איז די בעל שם טוב'ס יארצייט איז זמן מתן תורה. מה זמן מתן תורה שבועות, די בשם די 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 גרויסע יארצייט איז זמן שמחתינו, צו ווייזן פאר די וועלט אז ביידע האבן ביידע האבן געוואלט ביידע ביידע און ביידע האבן געהאלטן פון ביידע, יעדער האט יעדער האט זיך געשלאגן אויף א יסוד, אוודאי בעל שם טוב איז געווען א שטיק תורה, איך מיין דאס פריער געזאגט די מטה אפרים איז געווען פון די חסידישע געווען א גאון, א גאון, בעל התניא געווען א גאון, א גאון, אלע זענען געווען גאונים גאונים. אלע צדיקים און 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 די זעלבע זאך פארקערט שמחה נולדה בחסידים בחסידים די די יארצייט פון גרא איז זמן שמחתינו זמן שמחתינו שטייט דער גרא געטאנצן שמחה אפילו נישט אפילו נישט מוותר געווען הושענא רבה אויף שמחה בהשם געטאנצן שמחה איז א מצוה דאורייתא שמחה מצוה דאורייתא יעדע רגע און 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 זיין יארצייט איז זמן שמחתינו האט די גרא געזאגט פאר די הסתלקות יעדער ווייסט אנגעכאפט די ציצית און געוויינט מ'פרעגט רבי וואס וויינסטו האט ער געזאגט, ווייל אויף די וועלט וויפיל קאסט ציצית? וויפיל קאסט ציצית אויף די וועלט? מען איז יוצא מען כאפט אריין א מצוה, ס'קאסט אפאר קאפיקעס האט ער געזאגט, פאר אפאר סענט קענסטו זוכה זיין א מצוה וואס איז זוכה חיי עולם און מ'קען זיך נישט פארשטעלן די גאנצע וועלט מ'זאל צאמנעמען די געלט פון די אלע משוגעים דארטן ביל געיטס מיט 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 די בעל הבית פון פון עמעזאן די הייסט די אנדערע משוגענער. ווייס ווי ער הייסט דארט, מיט די אלע די פאר ביליאנערן, וואס צאלן אלע זייער געלט, מיט אלע זייער real estate, קומט עס נישט צו וואס דער אייבערשטער צאלט פאר איין רגע גיין מיט ציצית, כל שכן א איד גייט 24 שעה מיט ציצית, אפילו ביינאכט איז ער נישט מחיוב, קען זיך משער זיין די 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 שכר, קען מען זיך נישט פארשטעלן, אין לרעת אלקים זולתך, אין לרעת אלקים זולתך, א משכיל אפיקורס האט אמאל געפרעגט פון א צדיק, איך פארשטיי נישט איין זאך, כ'דענק נישט כ'מיין פון ישמח ישראל, כ'דענק נישט וועלכן צדיק, פון רבי בונם, כ'דענק שוין נישט, האט ער געפרעגט, כ'פארשטיי נישט, מען זאגט אין קריאת שמע, שמרו לכם פן יפתה לבבכם, וסרתם אתם האמת, נישט זיין ערליך, עט קומען שטראף. נו, איך גלייב נישט אין גארנישט, איך בין א אח און איך טו איך טו וואס איך וויל, און איך גיי איך בין א עושר רייך אויף אין אלעם גוטן. זאגט ער מיר, קודם כל, אז דו קענסט מיר נאכזאגן א פסוק פון קריאת שמע, האסטו שוין געזאגט קריאת שמע. האסטו שוין געזאגט קריאת שמע איינמאל, און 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 איך גלייבסט דאך שוין אין אייבערשטן, האסט מיר גארנישט אז ביסט אפיקורס גלייבסט נישט אין אייבערשטן, ווייל דו קענסט מיר נאך די פסוק נישט האסטו געזאגט קריאת שמע, קענסטו קריאת שמע בעל פה, ממילא ביסטו נישט קיין אפיקורס, נאכדעם כל אז דו האסט שוין איינמאל אין דיין לעבן געזאגט קריאת שמע, דו קענסט דיך פארשטעלן די שכר וואס דער אייבערשטער געבט פאר איינמאל זאגן קריאת שמע? פאר איינמאל זאגן קריאת שמע דארפסטו זיין א ביליאנער א גאנץ לעבן, ערליכע אידן וואס האבן יענע וועלט, איז די שכר אוועקגעלייגט לנצח נצח, וואס זאלן וואס זאלן אונז באצאלן אין פארשטינקענע זיבעציג יאר וואס לויפט דורך ווי א ווי א split second קעגן נצחיות קעגן אבער די וואס א מענטש אזעלכע מענטשן ווי דיר האט אים צוריק געזאגט פון איין זייט האט ער אים מחזק געווען אנדערע זייט האט ער אים געזאגט אזעלכע מענטשן מוז דער אייבערשטער באצאלן אויף דער וועלט און אוודאי איינמאל זאגן קרישמע קומט זיך די ביליאנען א גאנץ לעבן.